Welcome to my island. We say bon bini, so put on your dushi smile. Why we say bon bini Curaçao, bon bini Maraka dushi Kòrsou. E ta bon bini Curaçao, bon bini Welcome to the sun that you want and the beaches you need. Bon bini, everything right here in Curaçao. Curaçao, bon bini, welcome to all. Presidente, bon dia. Nos a biba directo for di Savaneta Camp bia mas combersa cu señora Jessie Erasco, ta coordinadora di e programa Formacion Social y nos ta cla pa e number dieseis. Señora Erasco, bon dia. Conta nos con ta baña cu e preparacionnan pa luna di maart e aña aki. Bon dia Babu, danki atrobe pa ta presente akinan na Mariniers Kazerne. Tambe bon dia na tur e esunnan ku ta bezig ta wak nos riba retnan sosial. Si, nos ta bezig ku inskripshonnan pa e grupo nobo, SBT dieseis, ku a kumsa aña pasá. Nos a kumsa kaba ku e parti di inskripshon i eigentlik nos ta serando tambe inskripshon dia binti kuater di februari. Trae nos akinan tambe pa si tin hóbennan ku ainda tin interes pa bin apliká mas pronto ku ta posibel pa e SBT dieseis ku ta bai kumsa na mart. Kon e reakshon ta te woki paso poko poko bo ta wak ta tin hopi interes den ultimo ora ku bo tabata tin nan esaki a sigui krese? Si e ta varia, pa grupo e ta varia, e ta depende tambe mi ta kere tin ora tin hobennan ora ku bo bisa di e parti di e parti di aña ki ki tempo nos ta kumsa ku un grupo mas tantu tin ora na final kasi di un un schooljaar bo ta haña ku hobennan ku no ta no ta bisa ta Finalisando nan skol e ora ta kasi drop out e ora nan ta bin apliká. Dus e ta vale pa grupo e parti di inskripshon, e parti di interes tambe ki ta pasa ta tambe tin ora hóbennan ta bin inskribí pero durante seleksie prosedura nan ta kai afó. Ok, kon ta ku e mayornan? Pasobra esei ta un pregunta ku semper mi ke sa, kiko mayornan ta sinti na yu ok, esun ku a kaba e programa kaba nan ta bayendo ok, nan ta Satisfecho ku e resultado? Sí, korekto. Mayornan ta satisfecho. Tin mayor tin ora ta nan lo mester ta pusha e hoben pa bin serka nos pa bin inskribí promé parti. Dus e parti mayornan ta hopi importante, pasobra kon ku bai bin e mayoria di nos hobennan ta biba na kasa ainda ku nan mayornan òf ku nan famia i e ta importante pa tòg push nan pasobra tin ora e hoben tòg ta indesiso pa kiko ke hasi i mayornan mayoria biaha tin un grip ainda ku e hoben ku ta na kas. Pa tòg bin apliká i tòg hasi bon ora ku nan ta bezig ku e trayekto. Dus semper nos ta purba tambe di tin kontakto ku mayornan si si ta bayendo ménos bon i tambe yo tin ora ta bayendo hopi bon pa wak e orenan kon ta bayendo na e hóben na kas i kon nos por yuda mas mihó tambe pa e hóben logra finalisá e trayekto. Un pregunta ku mayoria pasá ta puntra si mester ta hóben ku tin drop out so òf ta mucha ku no ta bai skol so boso ta focus òf por ta mucha ku ta bisa mi ta interesá pa siña e tambe mag di bini? No, e ta tur e hobennan entre edad di diesisiete i mei eigenlijk te ku binticuater aña ku sea a drop out, dus e no mester ta letterlijk un drop out, pero si tambe si el a kaba un skol, un bisa un mavo nivo of un EPB nivo, tambe por bin apliká. Awor ki nan nos a amplia e doelgroep mas grandi, dus ku hobennan ku a finalisá tambe un skol sekundario por bin apliká. I ta diferente tipo di hoben nos tin, dus hopi biaha tin e E mal informacion den pueblo cu e ta pa hobennan cu ta mala mucha so, hobennan problematico, no, e ta tur tipo di hobennan. Hobennan cu pa un of otro motibo a drop out of no a finalisa scol pero no ta hañando chance efonan. Paske un reto nobo. Correcto. Dus y tambe nos ta nos a bin di desde aña pasa caba e nos ta nos ta wak como un semi un springplan Pa ku hóbennan ku a finalisá kaba por ta un mavo òf ta bezig den e trayektoria di mavo pa bin hasi SVT i ora ku nan kaba i nan tin nan diploma tambe i nan tin interes pa apliká pa e parti militar e por bira un tiki mas fásil. Dus no ku outomátikamente nan por stroom in pa e parti di militar pero sí dor ku ya kaba nan tin un aña bezig ku e trayekto nan sa kaba kiko mas o ménos ta bida militar i ora pa nan e por ta un tiki mas fásil ora nan pa e parti di selekshon i di mes e ora nan e opleiding tambe. Dus esei ta, mi kier hasi tòg bon duidelijk pasobra tin ora jammer genoeg bo ta haña mi mayornan òf hóbennan ta pensa ku esaki ta pa hóben mala mucha so. No, e ta pa tur tipo di hóben ku kier un second chance, ku kier algu nobo, ku algu diferente, kisas tin un otro idea òf no sa kiko eigenlijk pa hasi ainda òf no ta hañando trabou pasobra ku ya no tin eksperensia. Dus bin apliká mas pronto ku ta posibel. E ora, basikamente, bo ta enfocando awor ki number 16, grupo 16, pa maart e aña ki kuminsá e ora. Korekto, nos ta enfoká riba e grupo 16, pero semper tin ruimte manera bo usa. Nos a kuminsá ku un grupo di mucha muhé. E planning ta trobe pa e aña aki na augustus nos start pa di dos grupo di damas i hopefully nos por ser un grupo pa start augustus ku e damas. Dus si tin hóbennan, hende muhénan ku ta interesá entre edat di 17 te ku 24 aña pa por kuminsá apliká kaba, por yama nos òf por manda message riba nos Facebook page òf via nos email tambe pa asina por informá nos ku ey boso mi tin interes, mi a kaba mi por pone mi nòmber. Semper nos tin un wachtlijst pa ora nos ta asina leu pa start ku e inskripshonnan, e ora nos lo tuma kontakto ku nan. Un eksigensia ku boso ta pidi tòg na e mayornan pa tene kuenta pa papia ku nan yu si ta esaki di bèrdat lokual ku nan kier òf esaki ta. Purba motivá nan yunan i tambe ta bisa honesto ku nan ku e yunan, pasobra ku tin ora nos ta haña aanmelding pero e hoben no sa di nada. Si ta bon pa kumsa tòg informá e hoben kiko presis e ta i di mes ora ku nan bin a hasi intakegesprek nos ta splika nan kon e proyekto ta hinká den otro i tin ruimte tambe pa pregunta, pero semper ta bon tambe mayornan tin. Tin forsa mo di bisa tòg di push e hoben pa bin inskribí i mi sa haña tambe ku mayornan ta pone pia pa bisa kiko no no tin otro opshon, bo tin ku hasi SVT i hobennan ta kumplá e mayoria biaha. Dios tur kos ta riba boso plataformanan sosial di Facebook, Instagram pa haña tur informashon ku e mayornan kier. Korekto, si. Riba nos Facebook page di Formashon Sosial streepje SVT por haña mas informashon. Einan tambe tin un link pa por registrá alvast i nos lo tuma kontakto ku nan e orinanan pa hasi un sita ku nan pa nan bin hasi intakegesprek. Of nan por yama nos na 522 5352 of via nos email tambe ta nan por bereik nos via info.formacionsocial@gmail.com. Señor Ras, masha danki pa ta ku nos. Masha danki pa bo. Pa e trahador sosial i tambe su ta koordiná aktividatnan sosial. Señora, bon dia. Bon dia, bon dia. Kompleto di e kaso aki i kiko ta bo funshon den e programa aki? Bon dia, mi nòmber ta Nicole Godet, mi ta trahadó sosial di e proyekto aki. Anto basically mi ta zòrg pa e guia, anto sostené e hóbennan durante e aña, tambe den kolaborashon ku e famia, anto mayornan, pa asina e aña kana smooth, bo bisa. Señora Godet, kon e muchanan ta gusta e aktividatnan sosial ku bos ta organisá? So mi sa ku ta charla i diferente kosnan. Kon esaki ta bai? Nan ta haña un otro eksperensia? Sigur ku si. Mi ta kere hopi biaha e parti di komunikashon ta algo hopi grandi kinan na formashon sosial. Nos mes ta pidi e hobennan pa duna nan parti di kiko nan ta interesá den dje pa asina tòg wèl e kursonan sluit aan na nan behoefte. Dus e ora tòg wèl nan tin un un bo bisa un keuze as in kiko tur nan ke a siña durante e aña. Dus no solamente di nos banda pero tambe di nan, kiko nan ta deseá, kiko nan ta haña falta di dje den nan bida diario. Pa mucha hòmbernan pa bai economia sosial e ta fásil pasobra bia ta mas pa mucha muhé, pero kon kon bo sinti ku esaki? Bo sa, mi mester bisa ku tòg e grupo aki ta hopi leuk, nan ta hopi habrí i nan ta varia hopi in e sens di kiko tur nan gusta i kiko nan nan ta haña ménos leuk, pero tòg nan ta koperá, anto nos ta pasa tòg leuk komo un grupo i nan i e leuk ta ku e parti di personal, dus e desaroyo personal di nan, nan ta hopi kurioso pa ku esei, dus nan no ta será i nan no ta tímido as in pa siña konosé nan mes, anto pa krea nan metanan pa futuro. Oké, e parti stage, kon ta bayendo ku esaki? Bo ta yando bon koperashon tòg di komersio, pasobra stage ta mas tantu den Sector priva. Kon esaki ta bayendo ku boso? Bon pregunta pa bo. Manera mi a bisa tambe, dus in het begin, ora e hobennan bin, nos a pidi nan den kua area asina nan ta interesa di bai. So ta hopi importante pa bo tin tòg wèl un un sort di direkshon unda bo lo ke bai, kiko bo ke siña, unda bo ke haña eksperensia. Anto nos a purba di kòpel esei. Mi mester bisa e aña aki e kòpeling a bai basta bon. Nos tin, mi ke gradisí tòg e kompanianan grandi ku a habri porta pa nos hóbennan i ku nos hóbennan ta hasiendo un super bon trabou. Mi por asta bisa ku nos ta yega e momento ku e grupo ta den kaba, anto nan por tin oportunidat pa asta haña un trabou. Dus pa nos e ta un orguyo ègt profundo. Dus mi ta agradesido ku nos ta hañando esei i mi ta pidi tòg wèl pa komersio habri Keda habrí pa nos hóbennan pasobra atrobe nan por bira un trahadó ehemplar den nan empresa. Boso ta keda guia nan durante nan stage periodo? Sí, e guia t'ei i e konekshon òf e komunikashon entre SVT anto e empresanan ta ègt un liña kòrtiku ku nos por papia all the time. Nos a hasi stage bezoekennan anto kualke kos nos semper t'ei pa nan. E stage periodo ta kuantu tempu mas o E ta menos? ocho luna largu. Ocho luna. Ke muchanan tin ku kumpli kuné? Nan tin ku bai tres biaha pa siman. I mi mester pone tòg e énfasis ku bo ta hasi e eskohensia pa bai den un direkshon, anto por ta e no ta algu pa bo, pero esei tambe ta e eksperensia di bida ku bo ta haña bo mes den un situashon ku miskien bo no gusta muchu, pero tòg bo ta siñando kon ku bai bin den bon i di malu, e ta keda un lès, anto nan tambe por sa ku despues òf esaki ta ègt algu pa mi òf jefrou bo sa mi ta preferá ku mi ta bai den un otro direkshon. Masha danki no. Éxito. Nos ta bai papia di bia ku un di e hóbennan ku den momento aki ta den su fase final. Sor Kok, bon dia. Duna nos bo nòmber kompleto i konta nos bo eksperensia den e grupo aki di SVT. Bon dia. Mi nòmber ta Jean Jesus Kok. Mi ta kursista di SVT diesinko. Kon bo kuminsá? Kon henter e trayektoria di bo kuminsá? Abo a tabata interes? Bo mayornan a empuhá bo pa bini? Kon esaki a kuminsá pa bo? Kon mi a kuminsá? Mi tabata buska trabou efo. Mi no a logra, mi no a kaba un skol. Anto mi a keda buska trabou, buska trabou, mi no a logra. Anto mi a wak e programa riba Facebook, anto mi di, Na mi wak, na mi purb'é. Anto pa mi wak kiko e por yuda mi den den trabou. I kon bo ta e eksperensia awoki komo hóben? Bo ta sinti bo a siña hopi kos i bo ta kla pa e fowo tuma e otro retonan? Sí. Mi ta sinti mi eksperensia ta bon, eksperensia ta bon, e ta tiki duru, pero nan ta siña bo, nan ta siña bo pa ora bo tin un trabou efo, kiko bo por hasi, kon pa traha den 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 preshon ku etcetera. Anto e ta bon, e ta bon. Kiko ta duru? E programa di pa pa ta den e programa di SDT of e parti di ku bo ta bai den e merkado laboral? Kual ta e parti mas duru pa bo? E parti mas duru ta e parti di stage. Di stage? Si. Kiko ta e retonan mas o menos? Kiko ta e challenge ku bo ta bisa? E challenge pa wak si si bo por logra kaba e e ocho lunanan anto ya bo por demostra di bo parti tambe kon bo lo bai traha ku hendenan eifonan. Mirando bo experiencia awoki, locual bo ta haciendo awor como stage ta locual cu lo bo kier sigui den trabou den futuro den djere? Ta algo cu bo ta gusta of bo ta bisa no, bo ke busca otro reto toch? Si, si, mi ke sigui den dje. E ta un algo nobo, e ta un challenge, so nunca mi no haña mi mes ta den den e parti unda mi ta stage, cu ta engineering, maintenance. Anto na na e ta bayendo bon, tur kos ta bayendo bon. Hende e trahadornan ta gustando mi, ke mi nan ta haña mi ta mi ta traha bon i nan mes ta ke pa mi kaba e trayekto anto pa mi bira vas ku nan. Pa bo haña trabou di biaha nan. Korekto. Ora kiko bo ta kiko bo ta konsehá e hóbennan pa partisipá den e programa aki pa nan tòg siña i haña otro eksperensia di bida? Ya, e hobennan, si si bo ke algo, bo ke logra algo den den bo bida, bo tin metanan ku bo kier yega na dje. Si bo no tin un manera efonan, join e SVT, e e lo yuda bo. Anto dje nan bo debe duna di bo parti, anto pa bo demostra efonan ku bo por. Masha danki, éxito. Danki.